Te Rā Mere tēnei, nō reira, he aha rā kei mua i te aroaro o ngā apataki hākinakina? Kei a Rāniera Harrison te roanga atu o ngā kōrero. Kei a koe Rāniera. Scotty, whutupōro, whutupōro, whutupōro te kai i te rā nei. Ā, i a tātou e anga atu ana ki te Bledisloe tuarua ki roto o Ākarana nei āpōpō, he mea mate ora rānei mā te kapa Ōpango. Koinei te whakamātautau Ōpango whakamutunga ki ngā pārae o te kāinga mō tēnei tau, ā, te mea whakamutunga anō hoki mā te kāhui kahurangi Ōpango tokowhitu, ngā mea pēnei me McCaw, Kāra, Nonu, Woodcock, te mea, te mea, te mea. Kua, kua mārarahia te kapa Ōpango i te rā nei ki ngā tini tūtakihanga tūmatawhānui nei me kī, Nā, i toro atu mātou o te karere ki taua kāhui kahurangi rā, ā, e whakanuia ana te hunga kua roa nei e tautoko ana rātou pau te kaha, ā, kua, ā, tautoko nei i a rātou te kapa Ōpango, heoi, kei pōhēhē tātou ka ū tonu te whakatā āpōpō. Obviously the intensity in, in training and in the environment's ramped up a bit because um, yeah, we want to get our performance right and we want to get the result here at home. So um, yeah, naturally that's happened and you know, the guys are looking forward to it. We're looking to uh, sending off a few guys, but also just getting the win and keeping the trophy here at home. Nā e hoa, ko Nehe Milner Skudder tētahi o ngā whakamīharotanga o te ono marama nei, kua pihi ake ia i te mahuritanga ki te tōtara hei matatanga, engari ko ētahi o ā tātou toa whutupōro nera kua tipu, ko ētahi anō kua memenge, kua piko nera. Āe mārika, tika tāu Scotty, mōhio kē tāua ko te pārurenga nui pea i roto i tēnā mahi rapurapu kaitākaro kounga a Te Kapa Ōpango ko te uri o Kahungunu ko Corey Jane. Kua tukuna ia e Te Kapa Ōpango kia tākaro mā Pōneke āpōpō, ka pēnei taku kī e Scotty, e rua wiki e toe ana i mua i te whakaingoatanga mai o Te Kapa Ōpango ka haere atu ki te ipu o te ao, te āhua nei e hoa, kua tō te rā ki a Corey Jane. Oh, there was mention last week, uh, potentially about playing it, um, uh, you know, coming here and playing for the Lions, if not getting the crack at the test match, which was a far shot. I tried to tell them to throw me into the deep end, but they didn't want to. So, um, you know, I get to come back here. It's pretty cool though, because I haven't played for the Lions for a while. So, um, you know, I'm pretty keen. Āe, hei whakataupoki ake i te kete kōrero hākinakina a te karere i te rā nei i whai wāhi mātou ki te kōrero ki a Waisake nā Holo mōna i whara kino nei i te kapiti kei tōna waewae i te kēmu ki a Āketīna. Kua hoki rā ia ki Whītī kia piki anō ai te ora ki a ia mā te rau o te kawakawa me te aha e kite atu ana i ngā painga. I've had 8 days on my 8 days with two sets of leaves on my injured legs and I'm feeling much better today. Nō reira e tātou mā koira katoa te iho me te aho o te whare kōrero hākinakina a te karere i te rā nei kia kaha te kapa Ōpango me te kapa taniwha o Te Tai Tokerau mō te Hira Ranfurly. Scotty. Hehehe, te kapa taniwha, e kī, e kī. Tēnā koe Rānera, ka pai ēnā kōrero hākinakina e hoa.